If you have your Bible, James chapter 5 verse 16, na the Android phone mo, ay mabalik na download din the King James version of the Bible. Please, stuck at let's go back to the translation near to the original, which is in Greek, the King James version. Ayan, so dalon tayo ito dito, ang nga King James ito isusalun tayo, okay? So, ngayon, of course, ang substitute iti cellular phone, no, dalaki iti Bible tayo nga may tugot, iti worship place ito ay may meters. Okay? James chapter 5 verse 16. Nakita yun? 230. Are you there? So, hindi natin ang basa. Page na? 560. 214. Hebreo and then Page number 214. Nagigidang tayo mga basa. Ready? Go. Ready? Go. Confess your faults one to another and pray one for another that ye may be healed. Effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Let's pray. Our gracious Father in heaven, thank you iti sa una binasa mi. Tulungan na kayong maawatan mi apo dito nga mensahe tatang arabihin kahit may daydayaw ka apo. And meet our spiritual needs tonight. You know the needs of your people. Just make me a blessing and encouragement to them, O God. And your Holy Spirit work please in our midst. And may we glorify your precious name, O God. Pakawan ng aming nga nagbasulan mi at bendisyon nam sa tunggal may sa. In Jesus' name I pray. Amen. So dito ay kakabsat ni James kat kunana ay confess your faults one to another. Kunana and we pray for one another. So kikinararag tayo. Gusto nga the prayer meeting tayo. Kamasapol tayo kikinararag. Aya. Tapos kunana that he may be healed. And then, this is the text here. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much kunana. Iti may sa nga kararag, iti fervent. Aya, iti may sa nga righteous man availeth much. Adon iti ma-avail na. Adon iti matulungan na. Adon iti mabenepisyaran na. May sa nga tao, no kanang nga righteous man namin ito'y is the one who has Jesus Christ in their lives. Kaya, deta di namati, kinapo Jesus kas manubot kin mangisalakan. Deta di jay anak ti Diyos. Aya, nga makungkuna. Di kita imawat kin namati kin Kristo kas mangisalakan da. And then, they became righteous. And so, because they are a child of God, aya, a righteous man kunana availed much. Adun iti mabenepisyaran na Adun iti matulungan na. May sapay lang nga tao Can you imagine no manutay tinin so kung nga sang Apollo tayo so binilang ko take that 13 or 14 tayo no may sa ado matulungan na ado matulungan na G14 di amin sa ado matulungan na G14 may sa lang availeth much kunanan number 14 di nakad adon times 14 iso nga I believe nga aduteng agkarkararag alis sumbatan ni Apo Diyos si kararag tayo. Iso nga, don't miss our casting occasion every Thursday, midweek service and prayer time tayo. Kita napatig. Aya, iso nga dayti, inaramid tayo nga program tayo nga, the prayer request mo, itugo mo dito, and then i-submit yung kailang kinihayra, and then pagtitipunan tayo, so that every night, 9 o'clock, prayer covenant, so ikarkararag tayo. Oo. So before you go to bed, ipag-pray tayo, di kita i-request nga nang nanggagantay. Kasi ako makin Julius, kini Tente, nagsarasara the work. So ipag-pray tayo before we go to bed, di ba? And then, hindi kita nang nanggagantay din, ninanay rin si mapan agbiyahe da, kadeting alawas na mapa Manila, ta naka-schedule nga maopera. So, prayer request the other Thursday, itutuloy tayo nga continuous prayer, constant prayer. Ilingga na nga sumbatan ti Apo, di kararag tayo, kat maragsakan tayo no, may sunag tayo na balikin sa action na, at testimonies kakunanan to, successful answered prayer. Praise the Lord, muna tayo ito Amen, glory to God, di ba? Apay, kasi nasumbatan, di kararag tayo. Oo.
tandaan tayo nga masapol tayo ni Apo Diyos. Okay? So, the title of our message is Pray Instead to Get a Better Result. Okay? So, pray instead to get a better result. May nga kararag tayo to get a better result. Okay? So, number 1, pray instead of doubting. Pray instead of doubting. Kaysa agdudwa, kaysa di mamati, kaysa agdadoubt, may nga pray ka. Happy nga, kasi nung agdwa-dwa ka, adakad maitulong, ti agdwa-dwa. Awan eh. So, adakad maitulong ti kararag. Ada. So, may nga kararag ka, kaysa agdwa-dwa ka. Di ba? Pray instead to get a better result. Pananad ti 2 Samuel 5:19. Okay, so na di masurutan, agdingag kayo latan, isura yung latan. Anyway, naka-live tayo. I-upload mo ito to YouTube data, you can watch there. On replay kakabsat. 2 Samuel chapter 5 verse 19. And David inquired of the Lord, saying, Shall I go up to the Philistines? Wilt thou deliver them into my hand? And the Lord said unto David, Go up, and I will doubtless deliver the Philistines into thine hand. So, detikat nga passage, madama gubat, kalaban na David, digiti Philistines. So, nagkararag ni David, Shall we go up to fight? Will you deliver mine enemy? Iti imak apo ko na. So ano ko na po Diyos? Yes, go. And doubtless ko na. Awan dua-dua. I-deliver ko. Deta kalabang mo, iti imam. Kaano nga imbaga ni Apo Diyos nga i-deliver ni Apo Diyos the enemy na iti ima na? In other words, maabak ni David. Mangaba ni David, maabak di kalaban na. Hindi nag-pray suna. Di ba? So kaya nga, hindi nag-pray, okay, you go. Nangaba ni David, kakabsan. Kaya kasi, kaysa agdwa-dwa, go. Kaysa agdwa-dwa, pray. Awang maarami dati dwa-dwa, doubting. Di ba? So may mayat nga kararag ka, kaysa agdoubt ka. Kunana pa John chapter 20 verse 25, The other disciple therefore said unto him, We have seen the Lord, but he said unto them, Except I shall see the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into the side, I will not believe. Kung ni Thomas nito eh. Kasi ni Thomas absent ti Sunday afternoon. Di ba? Iti upper room. So nagungar ni Apo Jesus, ti after 3 days si dinatay, tapos napaniso na di upper room. Kat awan ni Thomas, so pinadamagan di kiti disciple ni Thomas. Thomas, nakita mo na po Diyos na gungar. Panak pa ng Thomas? Diyak mamati, diyak nakita eh. Diyak pati, diyak kita. Maliban na lang, nung maipang ko, deti finger ko ijay, ibakran na nga, dinugsulda na eh. Tapos sinagreso ka na iba. Mamati no, makitak na, maisarsil ko deti finger ko, kadijay nang bakran na kinjay ima na. Diyak mamati ko na. Ape nga di mamati. Absent eh. Di na pa, Sunday afternoon di dyan. Iso nga rin nga, adam mo ti Sunday afternoon tayo dito eh. Nung we are doing it, outreach pa lang, ijay bara-barangay. So, and then there will come a time nga ito ti Sunday afternoon tayo. Okay? So, amo yun, ni Thomas nagdua-dua eh. Apay, awan eh. Awan isunod di worship place da. So, kita ti mapasama no madikag church. Di mo pasama no di ka mapanag-worship. Di mo pasama no di ka pray. Agdua-dua ka. Kaya no agdua-dua ka, kuna na in James 1:8, a double-minded man is unstable in all his ways. A double-minded man is unstable in all his ways. Di ko na nakata-eskwelahan. Apay ka lunes eh. Nakata-eskwelahan. Kita di ka mapan. Among lunes sa da klase. Among biyernes sa da klase. Di ba? Biyernes mo tata, Sabadong bigat. Diyan lang mapanon. So, ada nga ta klase tata, api ni nalulumsa, todo madamdama. Biyernes pa eh. Nalulum, awan sa klase ah. Awang matikwa, awang ma-announcement di government of Ilocos Sur. Pero, awan sa klase ah.
Agduwa-duwa ka, kitang di ka mapan. Tapos, kunam, api nga tag-sakit-sakit muksit ko kunam. Di ba? Agsakit-sakit muksit ko sa. Alakas lang maulaw, muntim ko na, hamod! Hamod eh! Oo! Di kasi api maulaw, kasi nagsakit-sakit muksit ko. Diyak sa mga paniskwela. Kamu nga da klase. So, gapon ta nagduwa-duwa ka, hindi mo mapanan ko na. Di ba? So, guri ka 5 minutes, barang aginit ko na. Kita-kita Jerelo. Ni, 5 minutes pa. Tunong ko, 5 pas di oras, di klase, nalampasan kan, ano ko na? Oh, sino nalugi? Siga. Sino dinakaadan? Siga. Iso nga kay sa agduwa-duwa, ayan, pray instead to get a better result. Kaysa agduwa-duwa, huwag mo pasamak tibiyang mo, nagduwa-duwa ka. Kinakailangan nag-pray ka, ano ko na ni Apo Diyos king ka, go! Sumapang ka, okay? George Mueller, I expected his help, but he has done beyond my expectation. Panana, George Mueller. Nag-expect ka kina Apo Diyos, titulong, ngam inikan na, titulong, beyond my expectation. At adupay di intid na, ngam di at ano pa, intend na, nung tinawad ko kunana, di ba? I expected his help, but he has done beyond my expectation. Amo yun ni Apo Diyos, aya, dakkan ti itulong ti Apo, kaysa di expectum eh. Ti expectum kata, natulong ti Apo sa nga gasot lang. Tinted lang na ito gasot. Di ba? Jex expectum, aya, Jex expectum, ay ukay-ukay lang, ti regalo. Ngam, brand new. Oo, expectum kada kay imitation lang ko mga sapatos na Nike, imitation lang. Timay kan, original, Rolando, di ba? Expectum, kastoy labiyag ko, nag-alingga nga lumakayak, kin bumakita, kastuyak tulatan. Kasi expectarem yung ni Apo Diyos ay it goes beyond. Dadakkan ti mapanuno na kanyang. Dadakkan ti surprise ni Apo Diyos kanyang. Dadakkan ti kaya nga itid ti Apo kanyang beyond your expectation. That's why agkarkararag ka. Kasi history ang pastor sa amin. Oo. Adda natay nga Kristiyano na panjay langit. Hindi adda jay langit. Nakita na, wow! Nagado nga blessing, di kita nga ito kananawa ng jilangit. Nagado Apo! Oh, grabe! Sino pang tagang Apo, di kita kunana? Sika ko ma, di ka magdumawdawat eh. Di ka magkarkararag, sika ko ma. Di dapat para kanyang, gaputa di ka dumawdawat, sa bali ng itudan na. Anak ko na iti, Matthew 7:7, ask and it shall be given unto you. Dumawat ka, ikan na ka. So apayawan tayo. Kasi di tayo dumawdawat, agduwa-duwa tayo, agdadaw tayo, kaysa nag-pray kuma. Oo. Number 2, pray instead of worrying. Ano number 1? Pray instead of doubting. Number 2, pray instead of worrying. Worry. Kunana ti Matthew 8:26, and he saith unto them, why are ye fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds of the sea, and there was a great calm. Dito nga pasama, iti adda da jiting nga tao ti Sea of Galilee, adda ni Apo Jesus si Jay digiti disipulo na, kay imay itinapig sa nga bagyo. Oo. Pimigsa iti daluyong, pimigsa iti angin, pimigsa iti hampas iti danog. Aya, kadi ship da. Kat imbes nga pray danay, nag-worry da. Wala. Malmusaysan. Ala matay-tay sa matan. So nag-worry da. Kitang ti aramidan ti ag-worry. Worrying paralyze you. Worrying will hinder you not to do what is you supposed to do. Di ba? Di ag-worry ka will hinder you nga di maarami. Di dapat mong arami din. Worrying will paralyze your decision. Ma-paralyze ka eh. Kitang ti paralyze. Makatrabahoan. Haan. Api nga mati makobra. Ag-worry.
Di ba? Anong tumatama sa baya ko? Anong si Dalton damdama? Anong tumatang pagbayad ko? Anawang wala urnong ko? Di ba? Sa agwarwari, ni tumayab ti aeroplano ko. Mapanawa ng samutin. Hala, magadug mo bagsa nga, ano? Nga aeroplano. Di ba? So, worry tayo. Nga ma'am, instead of worry, why worry when you can pray kung nakahanayin ni Pastor sa kanyami? Kung nanati Philippians 4:6, watch this. Kung nanati Philippians 4:6, be careful for nothing ko na. Di ka madanagan. But in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Kung be careful for nothing. Hang ka nga madanagan. But in everything by prayer and supplication. Agkararag ka. Dumawat ka. Hang ka nga madanagan. Kunana. Diba? Hang ka nga madanagang nga awan iti mangayat king ka. Hang ka nga madanagang nga awang maasawang ubing kay pay. Diba? Hang ka nga madanagang nga anang tungata trabaho. Di ka madanagan. Agpray ka latta kasi ni Apo Diyos dakkel ti makikita na nga pagsayaatan. So, pray instead of worry. Kuna ni Dwight Lyman Moody, if we lean upon God and all our expectation are from Him, we shall not be disappointed. Nagmaya. Ulita ka. Kunana, if we lean upon God, ngagsadag tayo kinapo Diyos, kunana, and all our expectation is from Him, ngaiso na ti expectaran tayo, kunana, we shall not be disappointed. Diba? Okay, ulitin, Rolando. Kinano, LGA. If we lean upon God, and all our expectation are from Him, we shall not be disappointed. Okay? Agsadag tayo kinya na, if we lean upon God, and all our expectation is from Him, agapo kanya na aming expectation tayo, we shall not be disappointed. Ni Apo Diyos, na tayo nga i-disappoint. Kasi ni Apo Diyos, anak na tayo eh. Apay ti Ama, nung makikita ng abuk-buk-buk, chichinelas siya na ginaigatangan. Apay nyo ti Ama, makita ng agdaan jay bado dyan anan, abuk-buk-butan, agrigrigisin, han nga tangaigatangan, nagulpit nga man. Diba? So, no, ti human father, ay igatangan na dyan na itibado na nanaperdin, ti sinelas na nanaperdin, how much more the heavenly divine Father? I mean, He will not disappoint you. Di na kay disappoint ti panagbasam. Di na kay disappoint ti Apo nga mabagsak ka. Di na kay disappoint ti Apo nga baybayan na ka. Kasi ti Apo ko na He will never leave you nor forsake you. At dakang kanayon itaki ka ni Apo Diyos. Kaya nga, better pray than worry. Number 3, pray instead of complaining. Pray instead of, ano dyan number 1? Pray instead of doubting. Number 2, pray instead of worrying. Oo. Number 3, pray instead of complaining. Kita nyo dito yung Exodus chapter 16, 8-9. Isura yung latan. Okay, dintin nyo. So, ulitin nyo yung talatan. Live stream tayo. I-replay na. And Moses said, this shall be when the Lord shall give you in the evening flesh to eat, and in the morning bread to the full, for that the Lord heareth your murmurings which ye murmur against Him. And what are we? Your murmurings are not against us, but against the Lord. And Moses spake unto Aaron, say unto all the congregation of the children of Israel, come near before the Lord, for He saith, and heard your murmurings. Murmurings here is, other time is complaining. Amo, nagdadayon din danay. Imagine, pinakanti Apo iso da di wilderness. Agtagtid, mana from heaven. Let ang, agtagtid jay, ay agrag-agrag jay kananda. Jay tanong da,
At dati rak ijay nga rumor ti danong nga sumursurot kanya danay uray ng papananda. So God filled him eh. Pakpakanan ti Diyos si Suda. Ay aywanan ti Diyos si Suda. Among nagbiyabiyahe da, at the pillar of cloud by day. Detay kuanay, detay cloud nga mang tada dida mapudutan. Tay cloud nga titipon, di ba nalulong? So, habang nagbiyabiyahe da, at the cloud, mas namang linlinong kanya da. Natirabii, adamay, pillar of fire by night. Nawan silaw da, at the silaw da nga pillar of fire by night. So, na-experience dati Apo, nanganda di wilderness, nang iminon da nga naggapo, bato. Pagkakita mo, di ka lang mas daawa nun, nagdag-rumwar na danon, maggapo bato. Kung na ti Bible, that rock was Christ. Di nga min? Tapos sakita da, di malan da jay Red Sea, ginudwa ti Apo jay Red Sea. Nakatawid da. Oo, pinagsubli ti Apo jay danong natinod digitay. Egyptian soldiers, mga kamkamat kanyada. So na-experience da ti Apo, nakita da provision ti Apo, nakita da miracle ti Apo, nakita da tulong ti Apo. Ngayon, complain da pa ilang. Anaman din Apo, apo'y kasibiyag ko. Oo. Anaman din Apo, apo'y gastoy. Hindi lang ko api nga minisong papa kim mama. Tikait ko nga papa kim mama ni Bongbong Marcos. Di ko ma parents ko ka ni mayor ko ma. Nanamo dito yun. Among hangkay nga kailang nga complain kasi naimbag ti Apo. Kita niyo di pandemic, ti tao complain. Ayuda po kapitan, te ayuda. Oo, di ka makarwar. Nagrigat, awang makamin. Awang makam po na kay dinalpas pandemic ka, limumag. Di makalpok sila, 2 layer lang, hindi ka 3 layer, di ba? Imagine, ping-ping na, ping-muskol. O, tapos, nagrigat, kunada. Sa totoo lang, nagado, makan. Devin? Oh, kita nag-COVID ka, kasi bibiyag taypay. See? Apay, na-experience tayo, di kinaimbag ti Apo, dapat pagtalkan tayo, di kinaimbag ti Apo. Hanga, na-experience mo ni Apo Diyos, di ba? Inlasan na tayo di Red Sea, inlasat na tayo itirigan, pinakan na tayo, tapos nakita tayo no kasano nga aywan ti Apo kanya tayo, tapos nagaduk complain. Awan. So, kamayatan na, I pray instead of complaining. Philippians 2:14, do all things without murmurings and disputings. Ang trabaho ka nga di agkom-complain. Oo, 2:14. Among ti complain nga trabaho, aw mobraan na. Imbes nga nakadon, gapunta complain, awan na aramidan na. Oo, complain eh. Kita di tao nga bilbilangan na oras na nagtrabaho, basi maaramid na. Kasla karpintero, imbes nga trabaho, dapat deti nga oras, half day, deti lang malpas ko na. Deti lang dapat timalpas half day. May isa nga poste. Kaya na mo kumadado, nang gaputa, bilbilangan na di oras na, basit aramidan na eh, pigpigilan na, di ado nga maaramid na. Tapos ito nung malumanan, deti lang maaramid. Oo, imbis nga dado maaramid na, pigpigilan na, maaramid na. See? So, awan, kakabsat. Kung natin, ada nagkuna, I ask God, but I ask God, why are you taking me through troubled waters? Kunana. Apay ngayon pa na di troubled waters. He replied, niya po Diyos, because your enemies can swim. Kunana naman na. Di ba? Oo, nagmind din. Ulitin ka.
Someone said, kunana, I asked God, why are you taking me in troubled water? Naggulo nga, danom. Di ba? Nadaluyong, apay pan nakita. Kunana po Diyos, because your enemies can swim. So it means, ipinotektaran na kanya po Diyos ngayong panidjay, troubled water, ijay problema, ijay rigat, ijay pressure, kasi protektaran na ka, jay enemy, tama di makapanidjay, di makalangoy. So trust the heart of God. At ang aron kan tagat nga kunanagat, God is too wise to be mistaken. Di ba? God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't see His plan, trust His heart ko na. Napitay tayo yung trust His heart. God is too wise to be mistaken. Apek, kamali ni Apo Diyos nga ada problema nga intend na kanya. Awan titid ti Diyos nga problema nga dim kaya nga pasanin. Dim kaya nga lampasan. Dim kaya nga awitin. Aming nga itid na kanya na da problema iti kwarta, ada problema iti salunat, na da problema iti ti anyaman ita. Intid ti Apo kanyam kasi amo na kaya. Amom no sa bali ng tidan na deta problema baka nagpakamatayin. Ningted na sa bali, baka awanan. Ngam apay nga intid na kanya, kasi amo ti Apo nga kaya. Oo. So because God is too wise to be mistaken. Kuna ni Charles Spurgeon, prayer sweeps the battlefield, slays the enemy, and buries the bone. Kunana. Prayer sweeps in the battlefield, slays the enemy. So kararag, I'm saying, pray instead of complaining. Awa marami ti complain nga complain. So pray instead. Number 4. Number 4, sige, ipalpasay-pay lang. Ituloy tayo ito nung kurang oras tayo. Pray instead of questioning God. Okay, number 4. Ano number 1? Pray instead of doubting. Number 2, pray instead of worrying. Number 3, pray instead of complaining. Number 4, pray instead of questioning God. Titus 3:9. But avoid foolish question and genealogies and contentions and strivings about the law, for they are unprofitable and vain. Kunana. Avoid questioning. Foolish question. Di kita'y kamang mga question kasi di kita'y kasarsarita ano kwadta plaza kat pilosopo. Apay, da langit kunana nakita mo? Apay, da impyerno da nagsublin. Ngamang panagnag nga da impyerno. Ada rimuarin. Oh. Apay, nakitam ti Diyos. Kunana. Oh. So, pilosopo kasi di lakay nga nakasarita. Tata, da impyerno. Kuna Biblia. Oh, Biblia kunana. Aramid tao. Kitam jay aramid tao. Apay jay libro jay eskwela ang aramid tao. Patpatsin mo ti tao. Jay mathematics aramid tao, di ba? Patpatsin naman. Jay science aramid tao. Patpatsin naman. Dito, alam mo, di ba sino ko mga aramid dito, mga isurat, di tao alam mga sunggok. Di ba? Alam mga aso. Siyempre tao, kasi tao bang basa. At dahil ti Apo nga sirib ka, di kita'y writers na rin, yung more than 40 writers nga nangisurat, kasi tao tagbasa. Apay nung aso nagbasa, basa yung? Hana? Oo. Kaya mo, questionan dati Apo. Questionan dati Apo. Nga mo, kaysa question ti Apo, Apo, ang kansa mo nga pudpud no, jag simsimban. Apo, ang kansa mo nga pudpud no, jag karkararagay. Oh. So don't question God because God is preparing you for a better one. Pagsaya atam aming nga pampanunutan ti Apo. Hanga pagdagsan tayo pampanunutan ti Diyos. Kuna na ti Bible, the Lord is mindful of us. He will bless us. Binasan mo yun ni tatay ito, Jeremiah 29:11. Diba? So, kuna na I have, the Lord. So, kuna na, Jeremiah 21:11 I know that I think toward you, thoughts of peace and not evil, for I give you unexpected and kuna na sa dyan. So, thoughts of peace, not evil.
kapayapaan, pampanunutan na, hanga pagdaksan. Amen? Kapayapaan. So, nagmayatin, kasi ti pampanunod ni Apo Diyos kanya. Ti pampanunutan ni Apo Diyos kanya, pagsaya atam. Pampanunutan ni Apo Diyos kanya, makagraduar ka. Pampanunutan ni Apo Diyos kanya, makatrabaho ka. Oo. Pampanunutan ni Apo Diyos kanya, aywanan ng pamilya kayo. Oo. Pampanunutan ni Apo Diyos kanya, kit pagsaya atam. So instead to question God, trust God. Di ba? So di pa ilang, ituloy tayo tumaminsan. At dapat tinayon na to na tuloy na detoy nung DJ pa ilang. Ayan. So pray instead to get a better result. No, pray ka, you get a better result. No, agdua-dua ka, awan ti better result. Bad result no kwa. Di ba? No, worry ka, bad result. Nag-doubt ka, bad result. Nag-complain ka, nakakarumang nga bad result. Questioning God, awan. That's why you pray, to get a better result. Okay? Let's pray. Apo, bendisyon na iti. Inadal mi nga sa apo, pudno nga masapol mi iti. Agkarkararag, agtalig, tado pagkasapulan mi, iti personal life mi, iti pamilya mi, iti pagilian mi, iti panagbasa di iti estudyante, ken uray pa'y salunad sa nga pada apo. Ken ti sigubuo nga pagilian mi nga Pilipinas. Masapol mi nga ikarkararag apo, digiti leaders mi from our President, Bongbong Marcos, Vice President Sara, digiti Congressman, Senators, Provincial Government, LGU, Silingan at ti Barangay, masapol mi nga ibabal apo tinunam, pray for them that are in authority, that we may live a quiet and peaceable life. Gusto nga bendisyon ang ti prayer time ni itinabatbati tatang oras. Amin di kiti kararag pagyaman ni mabaed iti napatig nga nagan ni Apo Jesus nga manubot ken mga isalakan ni. Amen. So amen. Higit nararantay lang tayo sad at ti Apo ti mga bless kanya tayo. So we will now proceed to our prayer time. Dati notebook yung kakabsat ay dapat ang prayer notebook yung saglisa tayo ano tigas sakit iramraman tayo lang takararag every night. Ayan. So every night, persistent prayer, consistent prayer, ilinggan na nga sumbatan ti Apo ti karkararag tayo. Just like last Thursday, pinag-pray tayo the Julius work, di ba? Kinitente. Awang pa'y work da, trabaho da. So ituloy tayo. Oo. Ikarkararag every night, ilinggan na nga makita tayo at trabaho da. Nga mag-follow up kayo. Ayan. So ni Nanay Richie, pag-pray tayo lang tayo sunata, nabaligi detoy, operasyon ti matana, katarata. Nga successful operation, wisdom ti doktor nga mga opera kanya na, hindi to pass recovery na. Ayan. So, tanong ti kastakit, mas madimong permit si mata ni Nanay Richie. So ni Winnie, pag-pray tayo lang tayo prayer request na last Thursday, i-health, i-mental ko Nanay, mental health. Tamong ka, the battle is in the mind talaga. So nakipanunong mo, nalungkot ka, nalungkot ka talaga. Nang nakipanunong mo, naragsak ka. Nakipanunong mo, naabak ka, maabak ka talaga. Nakipanunong mo, nangabak ka, pangabak ka. No panunong mo, makagraduar ka, makagraduar ka. No panunong mo, agsardin ka, agsardin. So the battle is in the mind. So nga, ipag-pray tayo. Okay? So sino pa yan the prayer request na?